Mosindidla ngokuthi i-commissioners zikaMadlanga Commission mazinikezwe iflowers zazo. Hayi namhlanje ndizothi uJudge Mbuyiseni Madlanga makanikezwe noba yintoni akayifunayo. Xa eselunywa emqolo onwayo. Hayi ingwenya, hayi ingqanga. Mamelani kwenzekani kuMadlanga Commission namhlanje nge-3 kaFebruary 2026 ngoba kuyatsha kuMadlanga Commission. Ku-appeara la witness kwakumele bi-appeare ngolosihlanu okwathiwa ayizubizwa ngagama but igqwetha lakhe la blender lakwazi ukusixelela into yoba i-client yakhe ngulo kwakuthiwa uphethene nemicimbi ye-bag nani sazibambele esinqeni into yoba kahle uthetha ngoSearch Nkosi. Hayi bo mamelani kwenzeke namhlanje ufika nenye tactic futhi eyokudelaya sekebalekele eHigh Court ezama ukwenza i-interdict yoba angatestify kuMadlanga Commission. Ubizwa ngoba witness F ke ngoku witness F ngoba witness F sokuvele into yoba uqale ngokuthi 2 days before submit I think statement sakhe ngoDecember already kwasekambe i-preliminary report leya ku President Ramaphosa. Preliminary report leyo ongoku igama le client yayo esicela into yoba nguSearch Nkosi selivele pha uba ngaba sokune prima facie evidence sharp. So uzame ukwenza lonto leyo as a result ucingela into yoba nantoni akazathi azoyithetha apha uzozi implicator. So ukuziprotecta from ukuzi-implicator since already president seyithe kune criminal osechargiwe kune criminal case against yena nani akazukwazi into yoba makazotestify. Hayibo wenyuka nayo uKhumalo wathi uKhumalo ngubani umuntu othe kunama charges sebechargiwe because as per i-statement sika president upresident uthe aba bantu bafunyanwe into yoba kune prima facie evidence. As a result kumele into yoba into yakhona kuthini kuhambe kuyokwenziwa uphenyo and remember ke uphenyo lwabo bona beyi-commissioners into yakhona i-testimony zabo cannot be used in the court of law. So njoba usithi uzazozi implicator in izasebenziswe court okanye izinto akazithethayo against yena nani uyithatha phi lonto ngoba as per imithetho nemigaqo siseko yethu apha hayi weza nayo uKhumalo weza hayi wafakaza no balo into yoba hayi ayikho lento oyithethayo bafethu ndimafu nofunu ningaziwo imicimbi wenwele zami ngoba nje hayi bophuthuma mamelani ke ngoku apha it gets interesting. Hayi nyamaza uMadlanga ezathula emane bathi qwaya bepepereza bonke kulonto yawo. Hayibo wathula wathi so ubucebiswa makuthweni because Khumalo futhi uze uthi Khumalo ubucebiswa makuthweni because ngendlela othetha ngayo i-client yakho since usazama ukuthenga ixesha le High Court nani it means le client yakho angeke izizotestify kaloku apha because asiyazi nalonto izawo because I think bayiphe up until i-10 February i-date yalo application yabo yase High Court. So ikumele bayithini hayibo wavuka evidence leader wathi as per umthetho wama i-section ezithile zapha kuMadlanga Commission akho kwanto ezawuba prevent into yoba baqhubeke ngekuthi ba submit evidence kuMadlanga Commission because the very same reasons akaziveza ngoku zeza reasons bekeziveze xa ecela i-extension njoba ngokusekezoza ngoba hayi i-chats ezithile utsho njalo unwathu igqwetha eli uba ezinye ze-chats zizomfaka edakeni yena self uclient wakhe ngoba ezinye go forwarded but ze appear ngongathi but nje niyayibona iclient yakhe uaware naye well aware into yoba iclient yakhe hayi kunyuva dem serious. Mamelani ke ngoku hayi basanelelela le hayi aye because niyazi mosithetha phansi komcimbi wexesha ezwele hayibo abuze uMadlanga into yoba so since ezi zinto ozizisa ngoku kuze exactly the same things ubuzise xa uzofuna i-extension awazanga umcimbi ofana nalowo na unento yoba nini bebenikezwe ezinye I think attachments ezinye bebezinikezwe early enye kuleyo futhi ubaloyi waze watsho wathi andithi ubuthe kwangoku ya last wathi uready uba at least i-first batch kungaqhuyekwa ngayo ngoku sowuzela ngento yoba akazutestifya uclient wakho phantsi kwala mcimbi oba uclient wakhe ukula magama kapresident. Hayibo bafethu mamelana weza nabo hayi futhi ligakho wathula apha evule khona umlomo wathi phantsi kwethethwe ngu-evidence leader ayikho into esivimbayo thina into yoba siqhubeke ngento asizukwazi ukulindana nomcimbi walo we-application leyo waliqhuba i-application because ezo zinto zimentionayo apha they've got nothing to do with the terms of reference zethu apha and akho namnye umuntu othe uchajiwe unama-criminal case and for the mere fact ba upresident xa esithi kune-prima facie evidence kungenzeka nje into yoba zinto ude wathi uKhumalo zinto ezokwenza noma HR wathi ubaloyi angenzeka into yoba zinto ezokwenza noku-exceed ama-speed limit wena wazini le ngake seyikwenza ivalo loba ufuna ukusipreventa into yoba
azotestifya iclient yakhe. Hayi ke seyikhona iclient ngaphaya. Mamelani phofu late nokuba late eligqwetha lifike late namhlanje. Wamkhola into order futhi kwalapha uMadlanga into yoba awunyamelekanga nje uyenziwa lento into yoba ube late. Kanti lexesha bebalekele kula mcimbi we-application. Bafethu ndifuna ukunixelela into yoba uJudge Madlanga thatha isigqibo. Wathi sizaqhubeka. Whether uyathanda okanye awuthandi, but into esifuna ukuyazi nje sifuna ukuva kwiclient ekuva apha kuwe into yoba so izathini uza participate okanye akazuparticipate because i-argument yakhe lwana into yoba akazukwazi uparticipate iclient yakhe. Wathi okay so iza participate okanye ayizuparticipate because ayisiprevent thina into yoba siqhubeke kusubmithwe i-evidence. Ufuna i-South Africans zazi uba ezi chats zinani. Hayibo mamelani. Wathi yena ayizuqhubeka iclient yakhe. Wathi okay leyo nto leyo I think he also wanted into yoba ibe on record from the horse's mouth. Wabuza iclient uwitness F into yoba witness F uzafuna into yoba siqhubeke okanye singaqhubeki. Hayi ke no witness F enye isinini uvela ungasayazi naxa ifaith yempilo yakho seyilapha kuwe ke ngoku. Hayi still wathi naye ngebhongo hayi andizuqhubeka. And abekho sure ba lento yi-catch 22 because whether uya participate okanye akaparticipate, bottom line once la evidence submithwe bona beyiMadlanga commission bezi commissioners bazakwenza ama recommendation wabo benza ama findings wabo abene ngakange athathe ithuba alisebenzise loba ezinye izinto aziphike because yonke into ezabibekwe pha uba akafuni kuphika that means yonke into bazawukwenza ama findings wabo based on whatever ezabe isubmithwe as i-evidence leader. Hayi bo mamelani washo ngebhongo na wathi ayakazuqhubeka bamxelela bathi awendo bungaqhubeki kwakho kune ukwephula kwemithetho apho nalapho. Hayi ke khona lapho ubaloyi emfundele khona certain section into yoba uawe obaphansi kwale section ukungaparticipate kwakho kuyi-breach na ningalibali no even former president wethu Jacob Zuma kukhona mosapho ke wabanjwa khona because kwathiwa akaparticipatanga okanye akakange alandele obhoye i-rules ze-commission. So it means uzabe ngaobheyanga i-rules ze-commission uclient lona. Hayi ke usamamelele nento negqwetha lakhe phofu igqwetha lakhe selidlise njenye team eliphansi eliphunyukelwa apha lisixelela into yoba uwitness F lowo ukwi-premises zikaloya banibani wamnqanda nexa kezabiza uba kwi-office zeliphi igqwetha because xa befuna ukumchitha bazamchitha ngespidi beyazi hey hayi uvele wathi hey uMadlanga emnqanda apho. Hayi ke wasithatha isigqibo kwathiwa nini kwakushapho bazimele omnye wamagqwetha abe ekhona ehleli naye since beyiqhuba ngale ndlela bayiqhubayo but ba-recommenda into yoba yena ungathi lona since enguye igqwetha elilidayo for uclient F lo witness F mabona baprefer into yoba babe lapha in case ikhona into emfuna apha. Hayi ke kwathiwa kuza ajelwa hey anindibonanga ndinecala loba ngenzeka xa bebuya bazabuya sebesithi hey phansi kwala mcimbi we-high court phansi hayi bo wabuya uMadlanga wabuya seke nento ethi ku-evidence evidence leader kwakhona apha esithi khona akazumbuza imibuzo akazuthini xa kabuya wabuya sithi I order you ukuthi umquestione uwitness F. Wabe sithi sizamquestiona nathi uwitness F and as per isection le ethethwe ngu-commissioner baloyi ithe into kumele into yoba uphendule ngendlela that is satisfactory. So uba ngaba cause khona apho igqwetha lakhona lithe no xa ke noba ephendule ethe no comment impendulo leyo wathi nje as long as so indlela ngibona ngayo bamnikeze nje intambeni into yoba sikupha ithuba apha loba kunezitholo ezinje against igama lakho uzaziphendulela ukuzidefenda ubuyafuna uba ufuna ukuzidefenda uyazaziyeka thina sizawuqhubeka based on this because silent mean consent. Hayi madoda ndimthandile wathi nje uMadlanga uqhuba siyaqhuba enye akazusuka kulandawa kakuyo landawa kakuyo because andithi ukulo ndawo inoba bevumelane ngayo bafethi ndize ngiyabila into yenziwe nguJudge Madlanga wathi nje akazusuka kwapha uzayimamela whether kwenzekini i-testimony yakhe and uzawuyiphendula imibuzo akazathi ayiphendula. Hayi yacha bafethu masithatheni ngoba lona nguphathwani wethu ka-witness F. I wonder uba i-testimony ka-witness F isiphatheleni because hayi kucacile uba inabo ubungozi and niyambona into yoba ulwa ngandlela zonke kwigqwetha lakhe ungwathi into yoba ithi pheqelezi kwi-South Africans ngoba uke watsho wathi i-evidence ezabe kwapho izabe misleader i-South Africans akafuni i-South Africans yazi kwanti uMadlanga utheni uthe South Africans got your back nizawuyazi beza chats zinani zino-general bani. Hayi if the ruling of the High Court is that there is no merit, then he has to come and proceed. It's not like he's avoiding to come before the commission. It's known in this country if you refuse to appear before the commission, you find yourself in contempt.
and the implications thereof. So he will come and appear if the ruling of the High Court is otherwise. Thank you, Commissioner. Thank you, Mr. Ngwato. We have read the papers in the postponement application. We have heard submissions on the application. We notice that today's application is replete with a rehash of the issues that were raised in last week's postponement application. The only new issue really is the Section 35 point. The Section 35 point is answered simply by the response given by Mr. Shaskalsin and amplified or added to by Commissioner Baloyi. For the reasons given by Mr. Shaskalsin, that point is still born and therefore can never be a basis for a postponement of today's proceedings. Mr. Shaskalsin suggested a practical way of dealing with this to the extent that the witness may not be prepared to participate in today's proceedings. And that practical way is for the evidence leaders to exhibit the contested chats with what they see as necessary commentary on them. And Mr. Shaskalsin further says that if the witness is so minded, he may at a later stage come back to the commission and say, I now want to file an affidavit that responds to those issues. I now want to come to the commission and testify on those issues. That is, those issues being whatever arises from the chats that will have been exhibited and commented upon by the evidence leaders. That to me sounds like a sensible, practical way of dealing with the matter. That is, of course, if the witness insists or persists in his stance of not testifying today. But if we reach that stage, that is, of proceeding in the practical manner suggested by Mr. Shaskalsin, what we will not allow is for the witness to leave. We will not excuse the witness. The witness must remain in attendance, remotely, of course. We will not excuse him. That is, if that is the stage we reach. Now, before we make a final pronouncement, Mr. Ngwato, may I ask for a response from you? And indeed, at this stage, perhaps I might even have to engage the witness himself. Mr. Ngwato, so is the position, because the inclination is that we should proceed along the lines suggested by Mr. Shaskalsin. So is the witness's position, through you as his representative, that he will not participate and that the evidence leaders should proceed in the manner in which they are minded to proceed? What is your response to that? Honorable Commissioner, the witness has been made available. He's since been picked up at 6 o'clock this morning. He is available. He will sit in, but he will definitely not participate. My sincere apologies, Mr. Ngwato. Can you please start from the beginning? I'm sorry. In short, Honorable Commissioner, the witness will not participate. Will not participate. Will not participate. Thank you. Because for the reasons already given, if the commission orders him just to sit in and be available, he will sit in and be available, but he will definitely not participate. Thank you. Make no comment. Thank you. As I said, I think we would like to hear the witness directly as well on this, because it's a very crucial issue. I do see witness F on screen. Witness F,
Have you been following, have you heard what I've just said? Good morning, Commissioner. I've been following you. Good morning, Witness F. Mr. Ngwato has just said that you will not be participating, but I want to hear it from you, whether you also confirm that you will not participate. I confirm, Commissioner. But as you probably also heard, we as the Commission are not excusing you. We are not releasing you. You should continue being part of the proceedings remotely, even if you are not saying a word. I confirm, Commissioner. Witness E, but I will ask both Mr. Chaskalson and your attorney to respond. But what I must draw to your attention, we may have indicated an inclination as to the practical manner in which we want to deal with this. But we are just worried that what we are doing, which is informed by the practicalities arising from what was sprung on us this morning, may be seen to be creating a precedent for other witnesses. In terms of Section 6 of the Commissions Act, it is an offense for a witness to refuse to answer questions. So to the extent that you say that you will not be participating, the entire context being that even if asked questions, you will not respond to them, that is an indication that you upfront are saying, I am going to commit an offense under the Commissions Act. Mr. Chaskalson, do you wish to address us on this? And Mr. Ngwato, will you please respond? You've heard that, Witness F, and I hope you understand its serious implications. Sorry, Chair, I just want to repeat on record that we will not ask any questions of Witness F. So, I mean, obviously we can't speak for the commissioners, but we will not be asking any questions. So, flowing from us, that issue will not arise. Thank you, Mr. Chaskalson. Mr. Ngwato? Thanks, Commissioner. I think that's much a loaded statement. Then he has nothing to answer if there were no questions to ask to him. Although you can never anticipate that we will not want to ask questions. Mr. Chaskalson's attitude is not necessarily ours. So the point about the potential commission of a criminal offense still stands, and that's what I want you to respond to. Commissioner, I don't think much, and this is me maybe subject to having to consult with the client and explain this clearly.